profile picture. Ti profile picture, masansan nga detoy ti mangirepresentar ti kayat tay tao nga makita ti publiko, nga kuna dagiti eksperto nga mangiparipirit met ti panagkita jay tao ti bagina. Daytoy ti maysa kadigiti kalkalikaguman dagiti Facebook nga agtalinaed kumaan na pintas, makaawis, ken makaayayo ti imatang dagiti makakita jay profile picture da. Ag-post da ti naduma-duma nga posisyon, arwatan da ti magbagida, ken ag-make up kung todo ala haspay dagiti daduma. At dapay mangusar kadigiti pipicture, kadigiti napalabas na 20 atawen tapno makapagtalined dati nga kinapintas wenno kinagwapo da. At daka di nga minaya, di mangayat nga naubing, napintas, wenno nagwapo ti makita nga profile picture na. At daka di saan na mapagustuhan, no adu ti likes ken positive emojis nga makapataod jay post na. Ngem ti kinapudno na ket saan tayo ang mapagtalinaed ti kinaubing ken kinapintas ti profile pictures tayo. Gaputa di tayo met ngamin maigawid ti panaglabas ti panawen. Iso nga dagiti kinakaubingan tayo ang makakita kada tayo jay Facebook ket di datay met malasinen gaputa malakay ken bimabaket tayo meten. Ngem adda maysa nga klase ti profile picture nga may binglay ko kada kayo ita nga saan nga mabalbaliwan wenno saan nga mapagkupas ti panawen. Kayat siyo nga maamuan detoy. Awagan tayo detoy ti spiritual profile picture. Manipod ti taga Kolosas Kapitulo 3, versikulo 12, aging ganat 18. Anyaket ngatan apintas, wenno kinagwapom ti matang ni Apo Dios kakabsat. No ti panagkitam, jay bagim ket kastoy, ibagbaga detoy versikulo nga ibasak to kada kayo. Kano detoy ti ipresentar mo a kinataom ken Apo Dios. Apayaunay ket ti panang paragsak mo ken kuanan. Denggan tay man ti sasauen ni San Pablo idin surat na detoy maysa aladawan ti maysa nga Kristiyano. Magrugi tayo di taga Kolosas Kapitulo 3 versikulo 12 aging ganat 14. Tattao na kayo ti Dios, inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarod ipakita yo anaasi kayo na imbag, na pakumbaba, na singpet ken naanos. No adda pagkunaan ti maysa kan maysa, agiinanos ken agpipinnakawan kayo. Masapol nga agpipinnakawan kayo akas ti panang pakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon yo ti ayat, ama magsinggalot tinaan-anay ti so amin. Tital na nga agtaod ken ni Kristo ti mangiwanwan kuma kadigiti panggedeng nga aramidan yo. Ket ituloy tayo ije versikulo 15 hingganat 17. Daytoy ti Dios kada kayo, wenno daytoy tinangyawisan ti Dios kada kayo, ti maysa bagi, ket agyamang kayo iti Dios. Agtalinaed kuma kadigiti puso yo ti mensahe ni Kristo iti amin na kinamaknang na. Agsisinuro kayo ken agbibinnalakad kayo iti amin na kinasirip. Agkanta kayo kadigiti salmo, himno, ken na espirituan akang kanta. Anapno ti puso yo ti panagyaman ti Dios. Ngarod amin nga aramiden ken sa uwenyo,
aramiden yu tinagan ni Apo Jesus. Agyamang kayo ti Diyos Ama, babaen ken kuana. Kitaan tayo man, dahito ibagbagak nga spiritual profile a picture mo kamsat. Ijay kuma see your about info no Facebook ti pagsasaritaan tayo. Ket digito iti may lista nga adawen tayo kadayjay nga bersikulo. Tiyo mo na, tao na ka ni Apo Dios. Ti agbalin nga itsuram ket tao na ka kadi ni Apo Dios. Kadayjay profile picture mo ta Facebook addakan pagilasinan nga kasta. Wenno jay aksyon mo ang makita dagiti pamilyam, kakarubam, ken dagiti makamammo ti pudpudno nga kinataom. May bagada kadi nga tao na ka ni Apo Dios. Anya dagiti pagilasinan nga tao na ka ni Apo Dios. Babayan ka dito nga bersikulo 12. Dagiti man ti sumagmumano nga nalawag nga maawatan. Naasi, napakumbaba, naanos, managpakawan. Anya ket kuman nga nagpintas ti lubong no kaadwan kada tayo ket naasi. Saan kuman nga agbukbuklis dagiti agtuturay kada tayon gapu ti panang nga asida ken panang tulong da kuma kadagiti marigrigat no isut pampanunuten da ti kinamanang nga asi. Ket no napakumbaba ken naanos kuma ti kaadwan. Ket santay kuman nga mabasbasa dagiti kabastusan, panagririri, panagiinawag ti dakesanagan nga kaadwan alinaon ta Facebook. Ket no managpakawan kuma ti kaadwan. Nang nangruna dagiti lideres tayo ti gobyerno, saan da kuman nga gaapa ken nagbibinales, ngem agkaykaysada kuma ket di nagserbi ti pagsayaatan ti kaadwan. Ti may katlo ket ti mangedeng ti aramid da ket naggapu ti panangiwanwan ni Apo Dios. And then amin nga panangiwanwan wenno amin na sa wen ken aramid denyo ket paratinagan ni Apo Jesus. Anya ket kumana simbeng di biag tayo. No kastoy ti kinatao nga kalikaguman tayo a pagbalinan. Daytoy nga spiritual profile nga ibagbagak ket ti pakaipostan na ket manmanayon ngem ta Facebook ket awan patinggana gaputa ti pakaipostan na ket dayjay masasao nga Book of Life ni Apo Dios. So daytoy listaan kadagiti subrek ti langit nga awan patinggana. Kakabsat, sakpay kumata ang kalikagom kayo nga maddaan ti kastoy nga profile picture jay Facebook wenno ti Book of Life ni Apo Dios. Kumararag tayo. Madaydayaw nga Diyos, kanamami ang nailangitan. Agyaman kami, ti panang tarabay mo kada kami, ang nakadanon ti kastoy at tawtawan mi. Ikararag ko, nga ilungalong na kami kadi, nga mangsangon kadigiti bambanag nga nailangitan. Imbes nga digiti pakaseknan ti lubong, nga di kam maigawid, ti kumikuman may palain. Apo mi a Diyos, kasapulan ti kararuami, ti pudpudno a Diyos, a makaugas kadigiti basbasol mi, ken makaisalakan ti dusa a bunga ti kinamanagbasol mi. Iturong na kami kadi, a makaamammo ken mangisuko ti biag mi kana po Jesus, ngayon paay mo, tapno magunod mi ti biag nga aghanayon. Ikararag mi amin digitoy, tinagan ni Apo Jesus. Amen.